Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai sai. Dai hpawt ngai hte rau sha, Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la lu na matu, hpyen palawng ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e shani shagu hta hpa nga ai ta nga yang, anhte hpe galoi mung dingbai dingna jaw ai, anhte hpe gasat ai hpyen nga ai. Dai gaw, dai hpyen a lapran hta anhte asak hkrung ai shaloi, hpa ra ai ta nga jang e, hpyen palawng ngu ai anhte kaw ra nga ai. Dai gaw, ndai hpe Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha matut na n-gun chyawm la ga. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 kaji 2 hpe hti na, ndai hkum tsawp hta e naw ahkrung nga ai aprat e, masha a myit marin ai hku n hkan ai sha, Karai Kasang a myit hpe hkan nang lu myit ga, nanhte mung dai myit hpe nan, hpyen palawng zawn ahpun da nga mu. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang matut na jahpaw jahprang ya u ga. Dai ni ndai kaw anhte mu lu ai gaw hpa ta nga, hpyen palawng zawn nga hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw, dai ni anhte ndai mungkan hta naw asak hkrung nga ai ahkying aten hta, anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha rai sai nga anhte ni, ndai mungkan hta naw asak hkrung taw nga ai ahkying aten hta, gara hku asak hkrung na matu ta nga yang e, masha a myit marin ai hku na n re ai sha, anhte a myit ra ai, anhte a myit marin ai, ndai lam hku na anhte asak hkrung ai n re ai sha, gara hku na asak hkrung na hku i nga, Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung na matu, dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai. Dai gaw, dai Karai Kasang myit ra ai lam hpe, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpyen palawng zawn, anhte bu hpun da nga na matu mung, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, hpyen palawng ngu ai shaloi gaw, hpa hpe tsun mayu ai ta nga yang, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hta galoi mung dingbai dingna jaw ai lam amyu myu nga ai, Satan na anhte hpe gasat ai lam amyu myu anhte kaw nga ai. Dai gaw, ndai lam hta e anhte makawp maga na matu, tinang hkum tinang makawp maga na matu, Karai Kasang a mungga hta anhte n kahprai mat ai sha, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta matut nna shangang shakang let, dai n hkru n hkra ai Satan na gasat ai lam kaw na anhte ni makawp maga la lu na matu re ai. Dai gaw, ndai Satan na gasat ai lam kaw na anhte makawp maga la lu na matu gaw, anhte a myit ra ai hku na, anhte myit marin ai hku na sha asak hkrung nga jang, gara hku ma anhte n lu ai. Dai gaw, anhte myit marin ai hku, anhte myit ra ai hku n re ai sha, Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte bu hpun dagraw da na matu re. Anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai lam, dai mungga hpe, dai Hkristu hpe anhte bu hpun sumraw da ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta anhte makawp maga lu na re. Dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte uhpung ahpawng ni, anhte a dinghku ni hpe, anhte nawku hpung ni hpe dai mungga hta anhte makawp maga lu na re. Anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang gaw shi a myit ra ai lam hpe bu hpun dagraw shangun ai, gara hku hpyen palawng zawn anhte hpe galoi mung bu hpun dagraw shangun ai re. Dai yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai lam ngu hpe nang galoi mung bu hpun dagraw da ra ai. Na a asak hkrun lam hta yawng galoi mung dai Karai Kasang a myit ra ai lam hpe yawng jin grim i, anhte bu hpun sumraw da ra ai. Hpyen ma langai mi gaw shi a hpyen palawng hpe galoi mung jin grim rai taw ra. Hpyen palawng hte shi hte kaga ga re n mai ai. Dai majaw shi a hpyen palawng hte rau, dai hpyen wa gaw galoi mung jin grim, galoi mung ready rai taw ra ai. Dai she hpyen wa du wa ahkying aten hta tinang kaw nga taw ai laknak ni hte anhte gaw bai makawp maga lu na, anhte gaw hpyen palawng n hpun da ai sha anhte kam ai hku nga taw ai rai yang, hpyen du wa yang she anhte gaw tinang a hpyen hkring, tinang a hpyen palawng hpe wa la hpun na, wa dagraw la na nga yang, hpang hkrat chye ai, sum mat chye ai. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha ni mung, shani shagu majan sa taw ai ni re. n mu lu ai wenyi asak hkrun lam hta anhte galoi mung dai n mu lu ai Satan hte galoi mung anhte gaw majan gasat taw ai ni re. Dai gaw Satan mung anhte hpe lam amyu myu hku na gasat ai zawn, anhte mung dai Satan gasat taw nga ai lam amyu myu hpe Karai Kasang a mungga ngu ai hpyen hkring de anhte a asak hkrun lam hpe makawp maga let lai di ra ai. Anhte mung dai mungga hte rau matut nna, dai Satan a gasat gala ai lam ni hpe tang manga lu na matu re. Dai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e hpyen hkring jaw da ai. Dai yang gaw, ndai hpyen hkring gaw gara kaw mu lu ai ta, nga jang e, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6 kaw anhte mu lu ai. Dai yang gaw, ndai ni gaw hpa baw ni rai a ta, ngu hpe e, Chyum laika hpe hti mayu ai, anhte rau sha matut nna hkam la ga. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 14 kaw na anhte mu lu ai. Dai yang gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai hpyen hkring gaw kaning re ai lam ni lawm ai ta, nga shaloi gaw, nambat langai gaw hpa baw ta nga jang e, nanhte a nshang hpe tengman ai hte gyit nna, nambat langai gaw anhte a nshang hpe tengman ai hte gyit nna, ngu mayu gaw, anhte na asak hkrun lam hpe e, dai tengman ai mungga hte galoi mung anhte gaw shingkyit kyit ai zawn galoi mung gyit da na matu re. Dai mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung shangang shakang na matu re ai. Nambat lahkawng hta dinghpring ngu ai sinda magap. Yang gaw hpa baw lawm ai i nga, sinda magap lawm ai. Kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam hta e, dinghpring ai ngu ai sinda magap mung lawm ra ai. Hpa majaw ta nga jang e, dai ni anhte a ndai myit masin hpe e, dai dinghpring ai lam hte anhte galoi mung makawp maga ra ai. Hpa majaw, Satan gaw anhte a myit masin ni n ding n hpring wa hkra, Karai Kasang a man hta matsat shabat re wa hkra, galoi mung anhte a myit masin hpe dingbai dingna jaw ai re. Dai majaw sinda magap ngu ra ai. Dai gaw hpa baw ta, dinghpring ai lam re. Dai dinghpring ai ngu mung hpa baw ta nga yang, Karai Kasang myit ra ai lam mungga re ai. Ndai dinghpring ai lam hte anhte na asak hkrun lam ni hpe, anhte a myit masin hpe galoi mung hpa baw rai, makawp maga ra ai. Dai dinghpring ai ngu ai sinda magap n lawm yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni kataw mai ai, hkrat sum mai ai. Satan gasat ai aten hta, dai ni anhte a myit masin hta n ding n hpring ai lam ni shang mat wa ai nga jang, Karai Kasang myit ra ai lam hte nhtan shai mat sai. Dai hku n byin na matu, dinghpring ai ngu ai sinda magap nambat lahkawng ra ai. Nambat masum hta ngwipyaw shabyin ai kabu gara shiga. Dai gaw nambat masum anhte a hpyen hkring gaw hpa baw ta nga jang e, hpyen hkring hta hpa baw lawm ai ta nga jang e, kabu gara shiga hkaw tsun na lam lawm ai. Nambat masum hta dai ni anhte na asak hkrun lam, dai Karai Kasang a mai kaja ai lam ngu hpe tsun na matu anhte ladin n mai li ai. Anhte galoi mung dai Karai Kasang a kabu gara shiga ngu hpe tsun ra. Hpa majaw ta yang, Satan n ra dik ai, Satan hkrit dik ai gaw, dai Karai Kasang a kabu gara shiga ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte ni tsun na matu n ra ai. Dai majaw anhte hpe n tsun hkra amyu myu dingbai dingna jaw ai. Dai majaw anhte gaw ndai mung hpa baw rai, tsun ra ai, tsun ra ai. Kabu gara shiga, ndai gaw hpa baw hpe shabyin ai ta yang, ngwipyaw ai hpe shabyin ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, anhte du ai shara ni, anhte a marang hta, anhte a dinghku, anhte a nawku hpung, ngwipyaw lu u ga, Satan a jak lak ai, Satan a gasat ai kata hta anhte ni yawn tarung ru taw ni, hkrat sum taw ni n rai u ga, anhte a marang hta, anhte a buga, anhte a nawku hpung, anhte a dinghku ni, anhte dinghkrai asak hkrun lam ni gaw ngwipyaw ai lam lu la u ga, dai kabu gara shiga ngu hpe mung dai ni anhte hta e tsun na matu ahkyak ai. Nambat mali hta gaw, lagaw hta hkyep din din let, hkyep din din let, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, anhte matut na Hkristan asak hkrun lam hta anhte grai naw hkawm ra ai. Dai gaw ndai grai naw hkawm ra ai, grai naw gasat ra ai lapran hta, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hta e hpa baw ra na, hkyep din mung ra nga ai. Dai gaw, ndai mung hpa baw hpe sha tsun ai ta yang, mungga re. Dai majaw Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai. Yang gaw, anhte na lam gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai Madu Yesu Hkristu a galaw mat ai lam hta anhte gaw hpa baw rai, matut na hkan nang hkawm na matu re. Hkan nang na matu re ai. Yesu a galaw mat wa ai lam hta anhte matut na hkan nang hkawm sa na matu re ai. Ndai mung dai ni anhte hta ahkyak ai. Hpa majaw, Karai Kasang a myit ra ai Yesu Hkristu hte rau anhte n hkawm jang, anhte na asak hkrun lam ni lam dam mat chye ai. Lam dam mat jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hkrat sum sai. Dai majaw anhte ni n hkrat sum u ga, Madu Yesu Hkristu hte dai mungga hta anhte galoi mung hkawm sa na matu re ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta ra nga ai lam ni hpe Karai Kasang gaw jahkum shazup ya taw nga ai. Matut na, Nambat manga hta, makam masham ngu ai n-gang, makam masham ngu ai n-gang mung anhte hta ra ai. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni mungkan hta Satan hku na anhte hpe gasat ai, amyu myu re ai lam ni anhte hkrum sha wa na re ai, anhte kaw hkra machyi ai aten mung nga na re. Rai timung, ndai lam hta anhte ni n kadang mat na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hpe dai makam masham ngu ai n-gang hte anhte matut na makawp maga na matu re. Dai makam masham ngu ai n-gang n lawm jang, dai ni anhte ni gara hku na matut na shawng de sa na, shawng de sa na matu anhte yak ai hpa majaw, anhte hpe gasat taw ai, anhte hpe ahtu shangun ai, anhte kaw hkra machyi wa mai baw lam ni law law anhte a shawng kaw nga ai. Dai majaw, makam masham ngu ai n-gang hte anhte matut na, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga n-gang hte makawp maga na anhte matut na shawng de sit sa na matu re ai. Dai majaw, makam masham ngu ai n-gang mung anhte kaw ra ai. Ndai mung anhte a asak hkrun lam hta jahkum tsup ra, anhte bu hpun da ra ai, anhte a hpyen hkring hta, anhte a Hkristan asak hkrun lam hta shani shagu anhte ni bu hpun sumraw ra ai lam ni re ai ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Bai na nambat kru hta gaw, hkye hkrang la ai ngu ai hpri gup jawp, hkye hkrang la ai ngu ai hpri gup jawp, dai ni anhte hta galoi mung jawp da ra, jawp da ra ai. Gup jawp ngu gaw galoi mung anhte jawp na matu re, hpa majaw anhte jawp ra ai ta nga jang e, hkye hkrang la ai ngu ai hpri gup jawp yanhte jawp ra ai. Dai mung anhte hpe Karai Kasang jahkum da ya, anhte a hpyen hkring hta ndai mung lawm, ndai gup jawp n lawm sa i nga jang, anhte a myit ai, anhte a sawn ai lam ni hta e, Satan gaw amyu myu re ai makam jashut ni hpe anhte hpe myit shangun wa chye ai. Dai gaw, ndai lam ni anhte kaw n du wa, n pru na matu, n shang na matu gaw, hkye hkrang la ai ngu ai hpri gup jawp hpe anhte galoi mung jawp ra ai, shangang shakang ai lam re. Dai gaw, hkye hkrang la ai ngu ai Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte lu la ai ndai hpe anhte ni jawp da ra ai, ngu mi gaw, anhte a baw gaw dai hkye hkrang la Madu ngu ai Madu Yesu Hkristu re ai ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Nambat sanit hta e, Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi n tawng n htu. Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi n tawng n htu. Dai ni ndai mungga, dai wenyi n tawng n htu mung dai ni anhte na asak hkrun lam hta tawn da n mai ai. Shani shagu anhte lang hkawm ra ai lam re. Karai Kasang a mungga hpe shani shagu anhte ni a baw rai, lang ra ai, manoi ra ai, dai mungga hta anhte shani shagu tsap ra ai, asak hkrung ra ai. Dai majaw dai mungga ngu ai n tawng n htu, wenyi n tawng n htu mung dai ni anhte hta ra hpa majaw, dai ni anhte a shawng lam hta e, anhte hpe shut shangun ai, anhte hpe manghkang byin shangun ai lam ni law law nga ai. Dai majaw ndai lam ni hpe gaw, anhte ni hpa hte sha jasan lu na ta yang, dai mungga n tawng n htu hte anhte jasan na matu re, jasan na matu. Anhte a shawng lam hta shut shanut taw nga ai lam ni hpe, dai mungga ngu ai wenyi n tawng n htu hte anhte jasan nna, matut na anhte shawng de lahkam nawt na matu re ai. Dai gaw hpang jahtum hku na gaw anhte hpa hpe mu lu ai ta nga jang e, tut tut akyu hpyi nga mu, akyu hpyi ai lam. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni asak hkrun lam hta, akyu hpyi ai mung laknak kaba langai mi re. Dai majaw ndai akyu hpyi ai lam mung anhte na asak hkrun lam hta shani shagu ra ai. Shani shagu anhte hte rau galoi mung ndai lam ni nga taw ra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe mungga hta Karai Kasang tsun da sai, jahtum jahprang da ai lam ni gaw, kaman ni la n re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, anhte a myit ra ai hku n re sha, dai Madu a myit ra ai ngu ai mungga hta anhte hkawm sa, dai mungga hta bu hpun sumraw let, dai ni ndai mungkan hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng let, n hkru n kaja ai lam ni hpe jasan kau nna, anhte a marang hta ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai ngu ai chyeju masha law law hkam la lu u ga, anhte gaw ndai mungkan hta asak hkrung ra ai re. Dai majaw ndai mungkan hta asak hkrung ai ahkying ten hta Karai Kasang myit ra ai ngu ai, dai mungga dai hpyen hkring hpe bu hpun dagraw let anhte gaw lani mi sha n re, shani shagu asak hkrung ra ai re. Dai yang gaw hpyen la ni hpe yu shaloi gaw, shanhte na asak hkrun lam hpe anhte yu ai shaloi, abu hpe mu lu ai da yang, shani shagu hpyen ma nga nga, n nga nga, shanhte gaw baw rai, galoi mung hpyen hkring hte jin grim rai nna, galoi mung jin jin rai nga ra ai ni re. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni asak hkrun lam hta mung, mi sha tsun sai hte maren, anhte gaw wenyi hte galoi mung anhte majan rawt taw ni re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe dingbai dingna jaw ai, anhte na asak hkrun lam hpe gunglau ai, anhte na asak hkrun lam hpe hkrat sum shangun mayu ai, Satan a zai ladat ni, Satan a agung alau ni gaw, shani shagu anhte hkrum sha ra ai, anhte katut sha ra ai. Yang gaw, ndai lam ni hta anhte dang lu na matu, manga lu na matu gaw, makam masham ngu ai dai mungga ngu ai hpyen hkring hpe anhte dagraw nna, shani shagu anhte gaw majan baw taw ni re. Yang gaw, dai hta anhte awng dang lu na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hta tinang myit ra ai hku hkrai sha hkawm sa n mai sai. Tinang myit ra ai hku hkrai sha anhte hkawm sa na yang, anhte hkrat sum mai ai, anhte na asak hkrun lam ni yawng kadawng mat mai ai. Dai majaw, anhte myit ra ai hku n re ai sha, Karai Kasang myit ra ai ngu hpe anhte gaw dai hpyen hkring hpe bu hpun dagraw let, dai mungkan hta, dai ningsin hta anhte gaw matut na ninghtoi hpe jahtoi na matu anhte majan gasat sa ra ai ni re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai hpyen hkring hpe galoi mung n raw kau da ga, n tawn kau da ga, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Anhte hpe dai Karai Kasang a mungga hta, dai Karai Kasang a myit ra ai lam hta galoi mung, jin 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 grim rai na, galoi mung, dai hpyen hkring hpe bu hpun sumraw let, anhte asak hkrung nga na matu, ndai mungga hta anhte hpe shadum da sai hte maren, anhte langai hpra mung, dai hpyen hkring hpe galoi mung bu hpun sumraw, bu hpun dagraw nna, galoi mung jin grim, kaning rai ahkying aten hta rai timung, dai ni mungkan hpe anhte ni gaw Madu a myit ra ai lam hku na matut nna, padang dip lu ai ni, matut na anhte sak hkrung lu ai ni, nhtoi tai lu ai ni, anhte tai sa wa ga, ngu na mungga kadun mi hte ndaram mi n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai masum rai ting langai sha rai nga ai, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai kabu gara simsa ai awng dang ai chyeju ni gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.